Mohon maaf, jangan diganggu. Iseng nengokin kamu seken cai kena corona, man. Aing, man adi misi spanduk kéné, peh, dengur tuh nah. Beping lima tukang kreditnya boleh sirang. Tanem dadi tanem-taneman, mentik dadi entik-entikan, mabuah dadi buah-buahan. Dari Sabang sampai Merauke. Jajar pulau-pulau. Liwat dagang pecel lélé. Pecel lélé. Sekenang kal dutungan apa kal suud nih? Tepuk tangan untuk Prabowo, aduh, ini hebat, hebat. Gamelan Natal cang banget. Luar biasa, niki penabuh hebat-hebat yang dengar di belakang niki penabuh sudah dua kali juara satu tingkat internasional. Oh. Yang pertama juara satu lomba ngejuk bucit. Yang kedua ngemaling sandal tingkat banjar. Ampura, ampura. Memang kénten penabuh dan penari nika nak ibarat suami istri. Kadang-kadang kalau hilang satu bagaikan sayur tanpa garam, makanya biasa saling walek, kénten ampunang tiang ada ngeremehang nggih. Hebat niki. Tuang tiban sing taén ngigel astungkara driki wénten calonarang akhirnya tiang ngenyekin masih karpet kal ngigel. Suksema Ratu Betara, ledang sampun ngicén titiang galah ngayah iriki, ritatkala piodalan sekaligus ulang tahun Ida Betara yang ke-73. Mudah-mudahan Ida Betara sehat selalu dan panjang umur. Sekali lagi, happy birthday Ida Betara. Makanya jadi raga di Bali ngomongnya, jadi Pak, apa madan piodalan gitu, apa men orang nak piodalan nika wedal, wedal nika medal, medal nika sama dengan lahir. Makanya yén bahasa Indonesia agak likat bedik, kewala tetuek tetujoné patuh. Ampura titiang memperkenalkan diri dumun, adan titiang Nyoman Gapul, lengkapné Gapul Sukajeng Simatupang. Tiang asli saking Buléléng, Padang Bulia, tapi ngoyong di Dénpasar, Padang Sambian, ngekos di Padang Tegal, megaé di Padang Baé, hobi tetep Padang Galak. Melayangan kanggoang. Makané cara jani né, bu nak sing kena buat ngorang gumi né cara jani né, astungkara Ratu Ida Dané kayun ngajegang seni budaya Bali. Ritatkala Ida Betara napak pertiwi sané mangkin niki luar biasa. Tetujoné napi ten wénten sios ngraketang pasemetonan, mempersatukan saudara. Niki sampun makané ya salbo nak ke pura ja kena ban, perlu sing matakon umur pasti kena ban. Ya umur 15 tahun ketemu ngajak umur 15 tahun, pertanyaan pasti seputar sekolah. Dija masuk, kelas kuda jani, semester kuda ba gitu. Itu 15 tahun. Menék benik umur 30 ketemu di pura ngajak umur 30, pertanyaan seputar keluarga. Dija ngantén, kuda ngelah nak cerik, pasti. Menék benik umur 60 ketemu ngajak umur 60, pertanyaan pasti lén seputar penyakit. Kuda ngelah asam urat, asam lambungnya kéngkén, menék apa sing? Dan 60 betul. Menék benik umur 80 ketemu ngajak umur 80, pertanyaannya bin lén. Timpalé nyén gén nu idup. Jak bin kuda gén masisa 80 betul. Makané nak gumi cara jani sing kena ban ngorang kena sakit, sakit corona koné. Pacak kéweh bener ngundukang, makané nak bading-badingang yan driki niki, yan ada nak corona pasti mengkeb-mengkeb sing juari. Lek ati tawang kan banjarané corona dén siapang mana jumah kan ngoyong mabading, yan jumah tiangnya di Buléléng mabading. Mapisaga ngajak pepitu lelima kena corona né, bin dadua bareng nutug ke rumah sakit. Kalau ngudiang né ke karantina, adi karantina, aw, aluh idup karantina, adi gitu tiga kali sehari maan makan. Iraga jumah ngoyong, ngalih gaé kéweh cara jani gitu bener. Orang dajan umah tiangnya misi spanduk di muka umah nih. Mohon maaf, yang punya rumah sedang menjalani karantina mandiri. Mohon maaf, jangan diganggu. Iseng nengogen kamu seken cai kena corona mah. Aing gitu. Mana di misi spanduk ini, peh, dengur deh. Beping lima tukang kreditnya mulih ngidang mayah. Ngelidin tukang kredit gitu caranya jadi masang spanduk di muka umah. Cara tiang uga niki ngaben. Méméné mati jumah ngaben, terpaksa, boy, teka peraturan oleh pemerintah. Pak Kapul niki ampura niki, ngaben boleh dilaksanakan tapi tidak boleh lebih daripada 30 orang. Iraga berpikir, bener ngajak 30 ngaben. Sekaa angklung kan jak 15. Jero mangku ngajak lelima, ba 20. Tukang kidung ba lelima, ba 25. Nyén ajak negen badé né gitu. Pas ngomong bapak, da sing perlu ngomong badé cara jani jak élah-élah, da misi badé-badéan gitu. Akhirnya raga balas dendam. Oh aja, nggih Pak, Pak Kelian ten kenapi tiang ten nganggen badé, tapi ngidi olas kéné nah. Bin sep bangkén mémén tiang ngidi olas nyén. Kesitra Pak Kelian jeg ngandong. Pang taén ada kelian ngandong bangké kesema. Nah, makanya niki ba ampura da kadéna tiang nyampahang kelian cuma sing ada untuk gitu, tetapi tiang ingin memberitahukan bagaimana seorang pemimpin. Pemimpin yang sesungguhnya adalah pemimpin yang mampu merasakan penderitaan rakyat. Itulah pemimpin yang sejati. Jadi yén orahina mengelakakan mencenik-cenikan tiang yang setuju, nomor satu tiang setuju. Apa buat cara uga niki ngubeng koné, baik mengurangi beban pembiayaan, tuh ngubeng tuh bedik-bedik makejang bantené. Kayang mantrané bisa bedik uga niki, mun nak jumah ba bulan ngubeng suatu kenyel pemangku ya, karena orahina maturan bae kayang bantené berubah. Yén pidan nak inget maturan misi jaja uli, jaja gina, satuh sirat makejang ada maknané. Jaja uli pang bisa raga ulet ngalih gaé, jaja gina pang nawang geginan, jaja satuh pang bisa matuhang keneh. Makejang ada suksemané dané jero mangku angan antuk Ida Maca Mantra. Om puspam palam toyam gandam iti uktam kasama suamam pas. Dan gitu nggih. Oh, gitu mantrané. Uga niki mara tumbén maturan lén bebantené. Peh petén mirip Pocari Sweat. Dur Pocari Sweat misi jaja Oreo. Dur jaja Oreo misi Yakult. Canang Sari mau mengganti pot bunga malu. Jero mangku bingung mantra iku mantra sontengan mantra nanggen. Wah ajan mau mantra sontengan apa tepuk itu orang. Oh inggih Mas Nugroho titiang matur ring Ratu Paduka Betara. Niki wénten dama Paduka Betara ngaturang jaja Oreo, jangan lupa diputar, dijilat, dicelupin. Tirtanya sudah mengganti dingin lalu tan penyegar, mangda betara tan panas dalem. Sing duur madaging Yakult, ingat, sehari minum dua, mangda betara tan mencret. Iklan tuh begitu. Suud kéto rauhan jumah. Damuh nampekang, jagjagin nas lugra Ratu Betara dados nembé tedun, napi kirang niki bantené. Maturan yéh anget, jep maturan yéh anget. Kemudian maturan yéh anget, né ada damuh maturan Pop Mie, Betara sing nyidang nyeduh. Makanya niki. Makanya yang paling penting untuk saat ini adalah yén iraga dot maturan kija ja sing perlu nganggoné bungah-bungah, sing perlu nganggoné mewah-mewah. Tuhan tidak pernah melihat segala sesuatu secara berlebihan, tetapi hati yang ikhlas, pikiran yang damai, itulah yang luar biasa. Itu zaman cara jani. Ngajak masih nyamané séngér, ija laguné ngér, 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 ngér. Bang ada ja cang ayah dini. Ngér, gé berasang. Jero penabuh gamelan bos-bos agak manjingan ben ake aban. Ngér. Ah, bang gitu, Bu. Hai. Asis. Aing manjing sini. Aing. Ais. Ini sipir bangkiang sini, ya. Ais. Baik. Aduh, karena kena sakit stroke sih, kan. Baik, baik. Ini nih. Cai séngér. Ai. Ai. Persis cara kuluk tapling montor. Gitu san, beuh. Ah. Baik. Kéngkén ja cara balang kena semprot sing ngigel. Nah. Wah. Né gamelan bisa 5 jam juga pada kéné nyené. Nah. Oi. Hei, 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 hei. Nah, terima kasih, Pak Penabuh. Ada gamelan kerauhan. Siteng ja magamel uli selidan. Wah, hebat. Né kan bang gamelan apik. Da gamelan luung kéto ibi kuluk makerah igeline jani. Da makapang ngigel, tumbén maan ngigel to kan. Nah. Peh. Jani ada liak teka mai bisa buung ali kén liak. Bungut ciné misi penangkal liak to. Nyeh liak. Di samping to berpikir jani amah apané bakat kéto. Nih, peh. Oh. Kiap matan ciné jam kuda né. Eh, miké nak anggon. Mik. Aduh, becik. Nah. Jantungné to. Luung munyin jantung ciné séhat artiné situ. Aja ngenyang-ngenyang aja, di kapah-kapah aja munyi. Luung jantung ciné né. Tekekang nak ngisang. Ada cara miong asma aja. Apa omong nyek, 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 nyek. Adi cara gamelan bungut ciné ngoték nyek, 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 nyek. Wah. Serut lengar ini. Oh, diganti nyeluk lengar, adi jelas omong ciné ya. Ayo, ayo. Nah. Kéngkén. Nyok. Nyak, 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 nyak. Apa? Nyak, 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 nyak. Apa? Nyak, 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 nyak. Apa omongan ini? Nyak, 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 nyak. Oh, jaga jarak. Oh. Bener, Bu, harus iraga harus menjaga jarak. Saking menular koplar ini. Sing koplar menular virus corona pang sing menyebar. Harus jaga jarak. Apa? Jaga jarak pang sing menular virus cié. Ini apa, eh? Virus corona. Ijo yo. Ijo yo cang sing nawang, ijo iya. Sing nawang ngomong iya. Ya bener nak itu berita di ngajang harus menjaga jarak untuk mencegah virus corona. Injuk itu nak jaga jarak itu tujuan pang menjaga pang joh pang sing ngadeg cengkahnya. Cengkah lagu. Ayo ajeng-ajeng nawang. Bener. Ayo, ayo, ayo. Ayo, titiang, nyanyi ratu, nyanyi, ini, ini, nyemak, nyemak, nyemak. Nyek, nyek. Pada nyoba sih. Hah? Pada nyoba. Nyali, nyek. Apa? Nyali, nyek. Apa omongan papat sih ngomong lima cang sing ngerti. Nyali, nyek, nyek, nyali, nyali. Sinyal itu naik. Nyong mau nyinyal. Nyinyal, nyinyal, kada cang ginjal orang sih. Nyong mau munyung-munyung nyinyal. Bener. Ayo, ayo, mi, aku di yang mana yang aku, ini yang ini, yang mau, yang yang nyami. Baik, yang ini. Kami lihat. Cek. Tukar, tukar. Nah. Nah. Hidup. Hidup. Tapi bungut cang ngocak. Bungut ciné mapalu ngajak mikir soalnya makanya gitu. Anu, ini dulu nak dimatiin benar. Apa, eh? Anu. Apa? Anu. Anu apa ada anu? Anu, anu, anu. Nyén kadang ngundang jelema kéné. Mén ngerti mah diundang liak, lu yang undang. Liak undang mising nanti. Oh, ya, ci undang cang. Nah, ini Bang Dalem, Bang Gendek, Bang, eh. Nyu. Pang kita happy. Nah. Ida Betara pang cucu ledang mau idup malah haiwan, sametang ajak raga makejang. Bener. Pang tuut iraga luet-luet, idup hanse gaya. Oh, harus gitu harusnya. Oh. Cara jani. Oh. Sing cang berpikir kén ci, Ngér. Apa pikir ci? Duang tiban ba sing taén ngigel, sing ci ada nyet ngalih sumbangan kal anggon menang bungut. Ini. Sumbangan alih to anggon operasi, cara jani kan ada operasi. Dia operasi. Bungut ciné ada operasi bibir sumbing, ada to operasi bunguté. Mau ping pat jangan. Mana apa? Mat nyumbangan. Bener. To ditilah nu kéto bungut ci. Cara bungut cangé bener, cang. Apan ci bener ci? Umah cangé bener. Adi umah? Mén bungut bener aja pok mat nyumbangan. Oh. Tongos pulas cang sing ngelah. Oh, maksud ciné? Bungut cangé bener cang tongos pulas sing ngelah. Apa anggon pulas bunguté? Umah bener mayu mau berangkat umah bungut tadi lagi to. Apa duit jani makan corona. Bener. Bungut makaput. Oh. Kalau nganggo masker masih ngenah buat bungut cangé. Ih, tahun lalu. Bener. Uang banyak. Engkén. Wah. Cang mau. Au. Nanti mau pulang. Bener. Moyong di petang nih. Au. Nganggo masker. Begitu. Kok ada cewek-cewek tengok. Terus? Wah, ramé di muka cangé. Wah, ramé. Ah, tengok, dot makenal aja cang. Mara buka cang bungut cangé samrak cang. Tadi samrak. Pada ratu gedé cang. Wah. Wah. Tapi sing kéngkén. Oh, sing kéngkén. Kenapa cangé menin bungut? Apa ngranan? Anu cang inget. Apa senjata paling mangan di dunia? Oh, ini paling mangan? Oh. Apa to? Apa paling mangan? Tiup. Sing ada itu. Apa paling mangan? Bungut paling mangan. Udah bungut. Mu ngelah di tiup. Bener. Buntul tiup ni. Oh. Apa kesayangan ke jero kandé? Nepeng bungut ni. Oh. Bisa pedih kali bungut ini sangihan. Bungut ini ngeraos, pipih ini memunyi, lambé ini memunyi, cangkem ini raosan. Oh. Jero kandé yang madué tiup, madué lémat, sangih nyebos pangda mangan. Pipih kan ngamangan. Oh, pipih ini ngamanganang. Wajino ngiming nyanyo manyemu nyumu, wajino ngiming nyanyo manyemu nyumu, wajino ngiming nyanyo. Ada, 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 ada. Apa omongan ci? Nyanyo, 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 nyanyo. Cara gamelan bungut ciné. Di satu aja lo. Wajino ngiming nyanyo manyemu nyumu, wajino ngiming nyanyo. Jangan di, jangan di, apa dengan ini? Biar kéngkénan ci sing ada ngerti. Dongkang koplar ci. Wah, nah, iki lho dong cungih. Dongkang koplar. Nah, itu nak di satu aja. Oh, artiang nang artiang. Ulian bibih bisa nekang timpal, ulian bibih bisa nekang musuh, ulian bibih bisa ngemasang mati. Oh, to tawang cang to wasista ni minta to. Oh, to, to, cai nyawanya, nya, cang ngerti. Nya, elah-elah lagi, bungut lagi. Yén dot i pang luung patuh bungutné. Bener. Ayo. Kéngkén carané? Silurang bungutné. Cang sing nyak bungut cara cai to. Nah, ini harus bersyukur. Cara dagingnya kita harus banyak-banyak bersyukur. Udah gitu? Bumi yang sang hewah. Bener. Sing kaya tepuk di mani di buan kal kéngkén sing tawang ben. Saja. Virus. Kondén prakak virus bencana alam teka. Mula gitu. Gunung Merapi. Wah. Gunung Mahameru. Kéngkén to. Melebak. Bener. Ulung abu volcano. Oh. Ah. Siapa to wéwéng to? Biasa. Oh, biasa ulung. Liwat. Woi. Kan di benteng. Saja. Apa ni mah to wéwéng? Oh, biasa. Yén bias to kresuak gitu nah bias. Sangkaning apa? Apa ngrana? Iraga pang bisa mulasarina, dadi kéné gumi. Pang sing iraga mengeluh ngajak Ida Betara. Pang bisa jani iraga mataki-taki. Nah. Nak gumi yang sang semua sing kena kan. Ujan apa ték suba banjir meluap. Bener. Banjir milehan. Au. Wah, to mawinan iraga patut ngrestiti kén Ida Betara. Bener. Cara jani nedunang Ida Betara napak perwitiwi. Napak pertiwi. Wah, né calonarang serem né. Au. Misi watangan besi. Bener. Nak calonarang to harus serem ci da macanda. Cara di Klungkung. Oke. Wih, misi watangan matanem. Ada bangké. Aho. Misi bangké matanem, matah matanem to pang ci nawang. Oh, serem san to. Serem. Ya misi bangké matah matanem, serem. Serem. Dija seremné? Ya, dija seremné kéngkén sini. Bangké matah misi matanem. Bener yén bangké sing tanem ini boné. Kéngkén né. Sing jeg kéto, Ngér, artiné bangké matah né matanem. Bener, dija-dija jumah cang biasa bangké matah matanem, asal ba mati matah adané. Tanem. Masa ada kukusan malu ada tanem. Cai ci nulih ada krama banjar, ada kliané masobnya. Jero, jero banjar ngiring. Malih bos, niki wénten sané semeton braya titiang sané lacur, ngiring iraga ngrauhin. Bener. Marianang panusangan. Oh. Malih jebos ring galah jam 1 jagi nyiramang. Galah jam 2, oh, jagi ngukusang akidik. Bau tanem. Sing ada kukusan. Apa goréngang bangkéné malu? Sing otak ini sing main. Sing dadi silih pangul kendangé wong nglantek bungut dé nah. Sing jeg kéto, Ngér, ci cekewah aja cang goréng. Sing jeg kéto maksudné né bangké-bangkéan, bangké-bangkéan, sing jeg bangké seken, bangké-bangkéan. Kéngkén né, apa pén petang ci? Oh, bangké-bangkéan. Oh. Bangké calonarang. Oh, bangké calonarang. Nah, iki harus mengenal sebuah story. Maksud ciné? Kenapa di calonarang ada bangké-bangkéan? Oh, ci nawang to? Yé, sawiréh ada janji, pidané ané dadi bangké. Kéngkén? Pidané ané dadi bangké-bangkéan. Oh. Dia nak sakit-sakitan. Terus? Sakit-sakitan, maubat terus. Bener. Ke rumah sakit, hanya ditangani dengan obat-obatan. Mati jani dadi bangké-bangkéan. Matanem dadi tanem-taneman, mentik dadi entik-entikan, mabuah dadi buah-buahan. Cocok. Seken dong ya? Mirip. Ngedél madan cangé ninga ngomong ciné. Ya, apa adané nyasa bangké-bangkéan? Apa madan? Simbolisasi. Simbol apa? Yé, patuh asal bener mati, lahir kembali, menyucikan diri to. Oh. Patuh cara nak madué jati madiksa. Oh. Ané madan ngéda raga malu. Oh, artinya yén cara iraga biasa kéné motonan terus itu ya? Ibaratkan seperti itu. Wah, berarti ci kuangan motonan ciné. Ada yang cang uring moton. Ci gelem, ci bungut ciné kéné sakit-sakitan to. Harus motonan ci, Ben. Jangan memoton, mabayuh, kudang bayuan, Bu. Banyak masih hidup nang. Adi kéngkén ci nak tutur tetua ngorén, Ngér. Yan iraga hidup to perlu né madan motonan. Ya, ya, ya. Jangan kapok moton. Adi kapok? Mémén cangé bes keras. Engkélan né. Mantra otonané bes serem. Adi kéto? Wih, menegak di balé dangin misi di setiap mapangang natap dah. Kéngkén ci. Mantra mémén cangé. Mémén cangé isengé, mémén nyén di banten motonan. Bangki mawat-kawat, mabalung besi, makulit baju, magetih pait, glebak-glebuk di margi agung sing kéngkén. Mula kéto. Mara suud motor langsung nganti celana pak. Sing mélem pesu ke bypass. Oh, lain ci. Cuma motoré. Ngeng, ngepot. Puas. Tronton teko. Bener. Telepon bocah. Woi. Kuat kawat balung besi kulit baju getih pait alih kan trontoné poso to. Bener. Wah, wah, wah. Oh, trontoné, Pak? Cang. Wah. Silaturahmi bungut cang di asmané. Suapi asmané. Orang sopir tronton makesiab kadéna aduh. Aduh man nyambut pico cang. Oh. Wah, pingsan di tongosé ulu. Bener. Nyén kadén olas ngajak cang ka puskesmas. Puskesmas. Oh, mau. Begitu? Bangun cang di puskesmas. Bener. Tolih buku dané sengkala. Adi kéto? Batis magantung, lima mabebet, bungut maperban. Ai. Nu cang inget ajak mantran ni mémé. Kuat kawat, balung besi, kulit baju, getih pait, glebak-glebuk di margi agung sing kéngkén. Ijo ya mantran yo nyusup. Mulih cang uling puskesmas, alih cang mémé cang. Oh, kéngkén. Matakon cang. Mé, bendan cang buin motor. Oh. Kayang teka oton cangé bin tepuk cang ngemang mantra. Oh, apa mantrané, Ngér? Kayang cang mantra mémé cang. Oi. Né cai sengér, mémé nganti banten otonan. Pang ci mawatsarini, matulang sosis, makulit krupukan, magetih Coca-Cola. Oh, mantrané. Oh, yén kéto mantran mémén ciné kéngkén. Pun motor jemak, motoré ngelaib ke jalan raya. Bona. Neng, ujan bales teka, nyamping buung cang pesu. Adi buung? Nyeh atiné. Udang nyeh? Wat sarini. Ni kena ujan gebuh watangé. Pun lali ke umah ci rurung cenik gang sempit. Oh. Mara nengok cang kuluk teka mojokan ngelaib cang mulih. Adi ngelaib? Oh, tulang sosis. Ai. Kulit krupukan, mancan cang singgah mulih breng-breng cang. Artiné to angon pretiwima. Bener. Di atas langit masih ada langit, pang bisa iraga nyiksik bulu ngulat sarira dianggo sarira padidi. Sing perlu nuturin anak angon padidi malu angon di padéwék. Ah, to ada utama. Patuh. Kapan cara jani nak yén pidan ada nak ngraosang buta tumbén kedat, yén jani soléh. Apa jani? Kedat to tumbén buta, unyang mamuta jani unyang mameteng. Oh, maksud ciné kéngkén to? Hah? Adi onyang orang Cina mameteng. Men sakala iraga bes kéweh ajak makejang. Saja. Ada masih oknum-oknum yang tidak bertanggung jawab menistakan segala sesuatunya. Ini yang sandang iraga waspada, pang sing sayang-sayang usak jagat Bali. Ngiring ajegang pasemetonané, iketang pasemetonané, sampunang mapalasan. Tuh, wong. Bener. Apa buin cara jani? Wah, mara nawang abedik, ba lantesan cara jumah ciné to nak kéngkén lan kasusné to, guna nedunang Ida Betara to. Jumah cié. Cang mundur dong. Oh, ci di ngajang adi kerusuhan ban ci to kéngkén to. Apa kerusuhan nak ngerehang? Oh. Ngerehang. Bener. Nak dangdo cangé baru jumah. Oh. Dangdo baru. Oh. Cang tugas ngereh. Oh, ci man tugas bukan to? Cang mundur. Kéngkén. Rangda barak cang mundur. Bener. Rangda putih jero mangku Raja Paci. Ah. Nak peteng. Bener. Cang dur pumunané. Dur di sétra né. Oh, rangda putih di Raja Paci. Né bocah di semuné ngoyong. Mejoh. Mejoh sing ada anak kok. Joh, joh. Bener. Oh. Nak tuniné selidané nak urina ajak mangku Raja Paci. Kéngkén urina. Asal ba ngelur rangda putih né di Raja Paci. Oh. Rangda barak di pemunané milu ngelur. Cang urina kéto. Bener. Asal ba, cang milu. Onto, ké. Kode to. Kode. Oh. Bin ditu ngelur. Cang milu. Kéngkén ci. Waduh, cara kambing matampah kéto. Nak matampah to. Oh. Asal ba mamunyi beli ganyuré. Bener. Peteng dedet sing ada lampu. Bener. Pamadak sing lagi kok. Dijian di pemunané. Asal ba makebyar kok. Bali ganyuré. Oh. Rangda putih ba ngredak di Raja Paci. Cang harus milu ngredak. Ah. Kéto pemesan. Bener. Milu cang pak, kalau pak, cang, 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 milu. Wah, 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 makasih, ngredak ngredak. Wah, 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 sabda. Oh, sabda bener. Né, ba mirip peteng sing tepuk-apuk. Bener. Né, dia mirip badan kerauhan kéto. Wah, bisa jadi, Ci Dongér. Wah, wah, angsap. Bener. Banyak sing inget apa? Oh. Dingeh cang ada munyi. Apa dingeh, Ci? Puh, pecalangé sibuk ngéngkérin. Di pemunané, rangda baraké orang lilak. Nah. Paling pecalangé mangku Raja Paci, mangku dalem langsung tedun. Mih. Wéh, di jurang barak kadén meledak, langsung pecalangé mamik. Oh. Monitor, monitor, rangda barak ilang, rangda barak ilang. Ratu. Wah, langsung nyemak mobil pecalang, ngingu, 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 ngingu. Ngalih rangda barak. Bener. Mangku Raja Paci rauh. Oh. Apa senter seni? Oh. Nyenteri di pemunané. Bener. Sing ada rangda. Sentera turun. Wah, meneng, meneng, meneng niki rangda kowe. Ija to? Cang macelempung di tengah bangbang. Iya. Wah, sing tawang ada bangbang puyung. Tungkul asik berengat-bengit peteng sing apa. Wah, wah, bung. Engsap nasangé makapluk. Bangun sing ngidang-ngidang. Wah, jemet adané jero mangkin. Yén cang dadi jero mangku Raja Patin ciné sing senter jemakang cang. Kenapa? Langsung tanem cang nasi ditu. Takan nak kéweh pang bisa raga nelik. Dija ngejang serem, dija ngejang tenget, pang sing capuh gumi. Bener. Sing raga nyapuh hanya aku. Tuh ané penting. Wih, pang sing salah laku. Ané kén kel tenget tuh, ané kén kel seremé. Bener. Kapal. Wéh.